Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Башҡортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыу үҙ эшен башлай. Барлык ижади төркем исеменән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинина сәләмләйем. Йәйҙең сағыу мәлендә иҫтәлекле ғүмер байрамдарын билдәләгән тамашасыларыбыҙға ҡотлау сәләмдәре менән йыр бүләктәр тапшырырға ашығабыҙ. Балаҡатай районы Красный Пахыр ауылында йәшәүсе тормош иптәшем атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ Ниғмәтулла Вәли улы Ибраһимов оло юбилейын 70 йәшен билдәләй. Атайыбыҙҙы ошо матур байрамы менән ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ дип башлана редакцияға килгән беренсе хат юлдары. Ниғмәтулла Вәли улы 1953 йылдың 28 майында Балаҡатай районы Красный Пахыр ауылында донъяға килгән. Атайыбыҙ ауылда мәктәпте тамамлағандан һуң Талбазы ҡасабаһында электрик һөнәрен үҙләштерә. Унан яңы Балаҡатайға ҡайтып эшкә урынлаша. 1971 йылда армия сафына алына. Армиянан ҡайтҡас Силәбе ҡалаһында Силәбе тракторҙар эшләү заводында эшләй һәм ошонда буласаҡ тормош иптәше Жәнфиҙә Йомағужағыҙы менән таныша. 1976 йылда гөрләтеп туй үткәреп тормош юлын парлап дауам итәләр. Быйыл Аллаға шөкөр бергә йәшәүҙәренә 47 йыл. Бәхетле ғаиләлә улдары Владик, ҡыҙҙары Динара донъяға килә. Бөгөнгө көндә икеһе лә ғаиләләре менән бәхетле ғүмер кисерәләр. Үҙҙәре атай-әсәй булғандар. Улдары Владик килене Гөлшат менән Сургут ҡалаһында йәшәй. Виктория, Вильнар, Валерия исемле балаларға ғүмер бүләк иттеләр. Ейәндәре Вильнар һәм килендәре Мәҙинә менән матур донъя ҡороп Сургут ҡалаһында йәшәй һәм эшләп йөрөй. Ҡыҙҙары Динара, кияүе Сергей менән яңы Балаҡатайҙа йәшәйҙәр. Екатерина исемле матур ҡыҙ үҫтерәләр. Атайыбыҙ изге заттарҙан, ауырлыҡтар алдында баш эймәҫ көслө рухлы ул. Туғандары, ауылдаштары, дуҫтары өсөн һәр саҡ ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер. Уның һыммат ныҡлы рухы, ихтыяр көсө, тыйнаҡ, сабыр холҡона һоҡланабыҙ. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең донъялағы бөтә яҡшылыҡты йыған оло йөрәгең. Сабыр холҡоң, хәстәрлекле булғаның өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Һинең тормош юлың барыбыҙ өсөн яҡты өлгө. Аллаһы Тәғәләнең мең рәхмәте яуһын. Күңел тыныслығында, иҫәнлектә, һаулыҡта оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт атай барһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер-хөрмәттә тормош йәмле, тик һин булғанға. Ҡотлау менән тормош иптәшең һәм балаларың. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, баллы йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында һүнмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт.
yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Gırb gadetin haklagan, Nigidili yurt nurlı yurt, Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Bizge tupan karşı algan, Tabınılı yurt tuğansıl yurt, Fatihan birip kalgan, Bismillah'lık aziz yurt. Gırb gadetin haklagan, Nigidili yurt nurlı yurt, Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Gırb gadetin haklagan, Nigidili yurt nurlı yurt, Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Ataylı yurt, izgi yurt. Ataylı yurt, izgi yurt, Bu yurttan his gitmez ot. Гыймранов Рәмил Хакимиян улы 1953 елдың 6 июлендә Учалы районы Истанбул авылында туган, 1971 елда Өфө сәнгать училищеһенең вокал бүлегенә укырга инә. Оны тамамлагас Комсомольск-Уральск мәдәният йортларында музыкаль җитәкче булып эшләй. Ситтән торып укып Өфө дәүләт сәнгать институтын тамамлай. 1991 елдан 2001 елларга тиклем Учалы музыка училищеһендә йыр, фольклор дәресләрен алып бара һәм башкорт музыка бүлеген җитәкләй. Йырсы буларак үдешмәкәр яшь йырсылардан Газиз Әлмөхәммәтов исемендәге республика конкурсы 1-нче, 2-нче, 3-нче Бөтә Союз конкурслары лауреаты исемнәрендә яуланы. Башкортстан үдешмәкәр композиторлары бәйгеһендә еңүгә өлгәште. Композитор иҗат иткән йырдар халык күңеленә ятышлы. Һәвәткәр йырсылар да, билдәле артистлар да уның йырдарын кинәнеп башкара. Тормыш иптәше Менәвәрә ханым менән һөекле 2 ул һәм һөйкемле кызларын үстереп, аякка бастырдылар. Улдары Шатмурат Мәскәү өлкәһенең Воскресенск калаһында Технофлекс заводында генерал директоры, Мәскәү өлкәһенең атказанган төзүчесе, Рөстәм Ямагат тәртибен хаклау буенча полиция башлыгы урынбасары булып, Саха-Якутияла хезмәтен дәвам итә подполковник. Зөлхизә кызлары Мәскәү өлкәһенең Воскресенск калаһы муниципаль һатып алулары һәм озату бүлегенең җитәкчесе. Безнең тугандары Роза һәм Гөлшат, кияве Айдар, улдары Илнур, Хәйдәр, Айтуган, кызы Айгөл бүгенге көндә барлык котлауларга кушылабыз һәм уга озын гомер, ныклы һаулык, үстергән балаларының изгелеген, игелеген күреп, еңгәбез Менәвәрә менән бергә бәхетле картлык кисергә яуһын дип теләйбез. Таң елдары иткән минуттарда, көн туганда якты нур булып, йөрәгемдән сыккан матур теләкләрем барып йетһен һеҙгә гөл булып.
Тормышыбыз яқты матур булһын, өстәлдәрдә ризык мул булһын, кайгы хәсрәт күрмәй яшәй гәле, бездән изге теләк шул булһын дип, шигырь юлдарына кушып матур изге теләкләрен юллай Иглин районында яшәүче һеңлеге Гөлшат Гыймранова һәм уның тормыш иптәше балалары иян-иян-сәрдәре. Кадерле редакция, һеҙҙең тапшырыуығыҙ тормош иптәшем Зиннурова Нурия Фәһим ҡыҙын тыуған көнө менән ҡотлап китһәгеҙ дип башлана сираттағы хат юлдары. Нурия Бүздәк районы Ҡаҫҡағол ауылында 1972 йылдың 4 июлендә Фәһим Мөхәррәм улы һәм Миңһылыу Минимул ҡыҙы Сурмантаевтарҙың ишле ғаиләһендә 7-нсеһе булып донъяға килә. Бик теремек ҡыҙ булып үҫә. Мәктәпте тамамлағас, Өфөгә һөнәрселек училищеһында лаборант һөнәрен үҙләштерә. Өфө нефть эшкәртеү заводында 1992 йылдан бирле бөгөнгәсә шунда эшләп йөрөй. Иглин районы Ташлы йылға егете менән 1994 йылда сәстәрен сәскә бәйләп, июнь айында туй эшләп матур итеп йәшәп алып китәләр. Мөхәббәт имештәре булып 95 йылда улдары Марсель, 97 йылда ҡыҙҙары Ирина донъяға килә. 29 йыл инде иңгә иң терәшеп тормош көтәбеҙ. Нурия ул көләс йөҙлө, ҡунаҡсыл, тәмле аштары менән һыйлай. Йәйгеһен еләк-емеш үҫтерә, йәнен тәрбиәләшергә лә ярҙам итә. Нуриян тип өндәшә һеҙҙең тормош иптәшегеҙ. Һине тыуған көнөң менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым.
Аяк кулларын хызлаухыз булһын, бергә бик күп елдар бер-беребезгә терәк булып яшәргә язын дип изге теләкләрен тормыш иптәшегез Сәгыйд, улыгыз Марсель, кызыгыз Ирина, киленегез Вероника, киявегез Рамил, янегез Алан юллай. Был йыр һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Кояш булып балкып кердең син минең күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандар инде төрле чакларда. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Бар табигать яшеллеккә göмелгән сагы кояшлы ямьле мәлдә Бөрьян районы Аткар авылында дөньяга килгән, безнең иң тәүге тапкыр ата-әсәй булу бәхетен татыткан кадерле улыбыз Мырда Булатов Билнур Радис улын гомеренең иң матур байрамы 12 яше тулуы белән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Безнең яме булып, тормышыбызның яме булып туган улыбызга иң изге, иң матур теләкләребезне юллайбыз. Тормышың әлегеләй сагы буяудардан торган. Һәр аткан таңга куанып, яшьлегеңнең кадерен белеп яшәргә ятын һиңа йөклебез. Әлеге матур мәлдә Салават индустриаль колледжында белем алучы улыбыз хәзер инде һеңлеһе Виленага, кустыһы Рүзелгә терәк һәм таяныс. Ярдәмсыл, тыныс күңелле эшһөяр улыбызга артабанда укуында уңышлар насыйп булуын теләйбез. 12 яшь канатлысак, яндәрдә канат калһын. Яндәрдә канат калһын да давылдар ярып барһын. Гомерләрең һәр бер көне бәхеткә алып барһын. Ысынлап та 12 яшь иң дәртле, иң гүзәл, иң шәп, иң саф мәлдәрнең бере.
Oşu күңелдәге дәртлек, сафлык һине гомер буена ташламаһын. Кадерле улыбыз, бүген һиңә 12 яшь. Тормыштың ыгы-зыгылы, аклы-гаралы, шатлыклы һәм бер үк вакытта мәшәкатьле лә юлына сыгып баттың. Уның һәр мизгеле яуаплы ла, рәхәт тә, авыр да, күңелле лә. Артабанда тормыш юлында тик изге күңелле кешеләр, тугры дуслар осрап торһын. Һиңә ныклы һаулык, оҙон ғүмер, бөтмәҫ бәхет, шатлыҡтар, яҡты киләсәк. Хыял өмөттәреңдең аҡланыуын, уңыштар юлдаш булыуын теләйбеҙ. Бөгөнгө шат, көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Сәләмәт бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул. Беҙ һине яратабыҙ. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә итәһе. Сәләмәтлек ташламаһын һине, һәр тыуған көн үтһен шатлыҡта. Йәшәү йәме донъя имендеге юлдаш булһын һиңә тормошта. Иң изге теләктәр менән бөтә туғандарың исеменән атайың Радис, әсәйең Наилә, һеңлең Вилена, ҡустың Рүзел.
Киләһе котлау сәламе Кырмыскалы районынан. Безнең кадерле сәйбез Миләүшә Рафиқ кызы Гали Әхмәтованың матур гомер байрамы 60 яшы менән кайнар котлап, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне юллайбыз дип хат язган уның якындары. Сәйбез Кырмыскалы районы Тугай авылында ишле гаиләлә туып үскән. Атайыбыз Венер менән танышып матур гаилә коралар. Мөхәббәттә, татулыкта ике улы Вилнур менән Илнурды тәрбияләп үстерәләр. Безне курсалап, файдалы кәңәшләрен биреп, төрле катмарлы мәлдәрне еңергә өйрәтеп, тормыш юлына бастырдылар. Сәйбез безнең дөньялага иң сибәр, ихлас, мөлаим кеше. Оста уллы, тәмле ашлары менән безне һөендереп тора. Без хәзер үзе яртыбызны табып, икебез дә гаилә корганбыз, әмма ата-әсә янына хагынып кайтабыз. Сәйбез хәзер безнең балаларны ла тәрбияләшә. Кадерле, һөекле әсәйбез Миләүшә Рафиқ кызы. Туган көне менән котлап, һиңә һаулык, балалар изгелеге күреп, атайыбыз менән татулыкта, бер-берегезгә таяныс булып яшәвегезне теләйбез. Кадерлебез, күпме булһа ердә изге теләк. Без теләйбез һиңә барында, ап-ак кардар кебек бәхет яуын, туган көндең һәрбер таңында. Йөрәгеңә йыйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар, туар таңдар алып килһен һиңә. Сәламәтлек, бары шатлыктар. Без әсәй һиңә бик рәхмәтлебез. Газиз кешебезгә йөрәк түрендә яткан иң изге теләкләребезне yetkерәбез. Гел шулай бүгенгеләй йөзеңдән алсаклык югалмаһын, күңелеңдән ихласлыкты хаклап яшә әле һин кадерлебез. Якындарыңа өләшкән йөрәк елың игътибарың үзеңә изгелектәр булып кайтһындар. Аллаһы Тәгалә гомереңә бәрәкәт, кот-ырыт, шәфкатьле йөрәгеңә көз яшәү дәрте бирһен. Сәламәтлектән айырмаһын. Ян рәхәте бирһен һиңә Ходай, тән сихәте бирһен гомергә. Насып итһен озак елдар шулай бергә-бергә матур яшәргә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Венер, улдарыгыз Вилнур, Илнур, килендәрегез Лена, Лилия, яньянсәрләрегез Тюмень калаһында яшәүсе апаһы Тәнзилә, кияүгез Рәхимиян, агайгыз Рим, еңгәләрегез Зарема һәм барлык тугандарыгыз. Хөрмәтле Миләүшә Рафиқ кызы, якындарыгызның иң йылы теләкләрен кабул итеп алыгыз. Рәхим итеп кабул итегез. Яңа җырларның берсе. Кулларыбызны җәләми Юбилеем, Бәйрәм белән! Газа! Юбилейim менә бүген узган күпме гомерләр, узсага күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларым, оныкларым, туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән,
кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләренең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Ниңә тотын хакта уйлыйбыз, һә дигәнсе эшләп куябыз. Күркәм итеп өй халабыз, я инде сәнең сабабыз, һич бирешмәй малын табабыз. Без авылның шәп егетләре, ипәк тимер өҙөрлөктәре. Кара кашлы, кара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, без авылның көс гайрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, без авылның шәп егетләре. Абан туйларда арғымақта, ал бирмәсә ярһып еләбез. Сәхнәләрдә шашып бейіп, көрәш майданына сыпхақ ситяттарға билде бирмәйбез. Біз ауылдың шәп егіттәре, ипәк тимер өҙөрлөктәре. Қара қашлы, қара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, біз ауылдың көс ғайрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, біз ауылдың шәп егіттәре. Biz zamana егеттәре, авылымдың тау бүркеттәре. Үзебезнекене бирмәйбез, яттыкын алат теймәйбез, бына шулай гөрләп яшәйбез. Без авылдың шәп егеттәре, ипәк тимер өҙөрлөктәре. Кара кашлы, кара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, без авылдың көс ғайрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, без авылдың шәп егеттәре. Biz avılдың шәп егеттәре, ипәк тимер өҙөрлөктәре. Кара кашлы, кара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, без авылдың көс ғайрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, без авылдың шәп егеттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, без авылдың шәп егеттәре. Без авылдың шәп егеттәре. Бик теләһәм тауҙар күсерә алам, хис даръяһын кисә алам ярһып. Һия беләм ҡайнар йөрәк менән ерҙән алып ете күккә ашып. Сабыр ғына яҙҙар көтә беләм, наҙым ҡуя иретерҙәй ҡарҙы. Яҡындарым бәхет тойһон өсөн һағышымды йота беләм зарҙы.
Түзерлігім күсім қалмағала, тішім қысып алған тыламын. Ялған ұсағыңда янғам да мен, тамсыла юқ уға атылғаным. Елар сақта шашып күлі білем, ерегімден қатта қан тамғанда, қара күлді елі құяш бұлам, енім аша мені аңлағанға. Түрлі сағым бұла, түрлі вақыт, ғадетімден қатта туя тұрған, мен еғандың асылмаған сүре, тек қатын қыз болып яратылған. Yalgışlarda buladı, abınım ağan yerde yoktur da. Gayiplerge beruk aşıkmadır, hüküm mire var bir Huday. Tüde yürek, tüde Günder kübrek sabır bul hini
Kaderli balam. Bar anay. Terezeden küzüngni almıysın bit anayım. Bar bir sek dışka çık. Bar yakşı balam bar. Үсіп жеткен йора, бүгін бізде кірлеп туй бара. Матур үстелер кырылған, дос туғандар жиыла. Bir-birine sirli gözleri, nurday balkı yüzleri, Bünüllerin jilikini dere, eşi sözleri. Üstümesin parının birge bulsunlar. İki yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler bir bağda giyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler bir bağda giyip kanatlanıp uçtular. Kanatları kaçtılar. İki yürek, iki yar. Yüzüm baragi. Çıkkan edim bir çiberki sizlerge. Merhabetin şaşağı yıldızlarının balkuı, iki yürek parçalı, irtemi tağlar atığı. Bir-birine sirli gözleri, nurday balkı yüzleri, Güngüllerine şirkinleri, eşi süzleri. Üstümesin parmağın birge bulsunlar. İki yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler bir bağda giyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler bir bağda giyip kanatlanıp uçtular. Dostlar tuğanlar şen elden kıtlılar. Tırmışlarında gel bulsan ak yollar. Şunday maturlar, ikisi de karşıklar. Kız değmesin parmağın birge bulsunlar. Değmesin parmağın birge bulsunlar. İki yürek, iki yar,
Хөрмәтле дуслар, һеҙҙең хаттар буйынса әҙерләнгән музыкаль программабыҙ тамам. Иҫтәлекле ғүмер байрамдарығыҙҙа кәйеф күтәренкелеге, күңелле кисәләре, бәхетле осрашыуҙар теләп хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.